Helo a chroeso eto I wasanaeth ar sianel YouTube Tabernacle Rhufeiniaid. A'r gwasanaeth heddi ar Fehefin y 7th. Ni'n gweddio eto bydd ein gwasanaeth yn ogoniant ac yn glod I Dduw, ac yn fydd ac yn bendith ac yn foddion gras I ni. Cawn ni droi at Salm 117 i'n harwenni I addoli. Molwch yr arglwydd, yr holl genhedloedd, clodforwch ef yr holl bobloedd, oherwydd mae ei gariad yn gryf tuag ato, ac y mae ffyddlondeb yr arglwydd dros byth. Molwch yr arglwydd. Mae'n darlleniad ni heddiw yn dod o lythyr Paul at yr Effesiaid a'r bennod gyntaf. Paul, apostol Crist Iesu, trwy ewyllys Dduw, at y saint sydd yn Ephesus, yn ffyddlon yng Nghrist Iesu. Gras a thangnefedd I chwi, oddi wrth Dduw ein tad a'r arglwydd Iesu Grist. Bendigedig fyddo Dduw a thad ein harglwydd Iesu Grist. Y mae wedi'n bendithio ni yng Nghrist a phob bendith ysbrydol yn y nefolion leoedd. Cyn seilio'r byd, fe'n dewisodd yng Nghrist I fod yn sanctaidd ac yn ddi-fai ger ei fron mewn cariad. O wirfodd ei ewyllys, fe'n rhagordeiniodd I gael ei mabwysiadu yn blant iddo ei hun trwy Iesu Grist. Clod yw ras gogoneddus, ei rad rodd I ni yn yr anwylid. Yn ddoef, y mae ni brynedigaeth trwy ei waed, sef maddeiant ein camweddau. Dyma fesur cyfoeth y gras a roddodd mor hael I ni, ynghyd â phob doethineb a dirnadaeth. Hysbysodd I ni ddirgelwch ei ewyllys, yn unol â'r bwriad a'r feithodd yng Nghrist, yng nghynllun cyflawniad yr amseroedd, sef dwyn yr holl greadigaeth I undod yng Nghrist, gan gynnwys pob peth yn y nefoedd ac ar y ddaear. Yn ddoef hefyd rhoddwyd I ni ran yn yr etifeddiaeth, yn rhinwedd ein rhagordeinio yn ôl arfaith yr hwn sy'n gweithredu pob peth yn ôl ei fwriad a'i ewyllys ei hun. A thrwy hyn yr ydym ni, y rhai cyntaf I obeithio yng Nghrist, I ddwyn clod i'w ogoniant ef. A chwythau wedi chwi glywed gair y gwirionedd, efengil eich iachawdwriaeth, ac wedi chwi gredu ynddo, gosodwyd arnoch yng Nghrist sel yr Ysbryd glân, yr hwn oedd wedi ei addo. Yr ysbryd hwn yw'r ernes o'n hetifeddiaeth, nes ein prynu'n rhydd yw meddiannu'n llawn, clod I ogoniant Dduw. Am hynny, o'r pryd y clywais am y ffydd sydd gennych yn yr arglwydd Iesu, ac am eich cariad tuag at yr holl saint, nid wyf fi wedi peidio a diolch amdanoch, gan eich galw I gof yn fy ngweddiau. Am gweddi yw, ar I Dduw ein harglwydd Iesu Grist, tad y gogoniant, rhoi I chwi, yn eich hadnabyddiaeth ohono ef, yr ysbryd sy'n rhoi doethineb a datguddiad, bydded iddo oleio llygaid eich deall, a'ch dwyn I wybod beth yw'r gobaith sy'n ymhlug yn ei alwad, beth yw cyfoeth y gogoniant sydd ar gael yn yr etifeddiaeth y mae'n ei rhoi I chwi ymhlith y saint, a beth yw aruthrol fawredd y gallu sydd ganddo o'n plaid ni sy'n credu. Y grymuster hwnnw a gyflawnodd yng ngrym ei nerth yng Nghrist, pan gyfododd ef oddi wrth y meirw, a'i osod I eistedd ar ei ddyheulaw yn y nefolion leoedd. Ymhell uwch law pob tywysogaeth ac awdurdod a gallu ac arglwyddiaeth, a phob teitl a geir, nid yn unig yn yr oes bresennol, ond hefyd yn yr oes sydd I ddod. Darostyngodd Dduw bob peth dan ei draed ef, a rhoddodd ef yn ben ar bob peth i'r eglwys.
Yr eglwys hon yw ei gorffedd, a chyflawniad yr hwn sy'n cael ei gyflawni ym mhob peth a thrwy bob peth. Cyn ni'n diolch i'r arglwydd am ei air sanctaidd. Ni'n gweddio bydd y gair yn fendith i ni heddi gogoniant yw enw. Amen. Gawn ni droi nawr at yr arglwydd mewn gweddi gyda'n gilydd. O Dduw ein tad a thad ein harglwydd Iesu Grist, Duw y gogoniant, y Duw gogoneddus, y tad, y mab a'r ysbryd glân, diolch am y cyfle newydd i droi ata ti mewn gweddi ac i ddod ata ti heddiw i addoli di. O arglwydd, i ni'n diolch am ddydd Sul, i ni'n diolch am ddydd yr atgyfodiad, i ni'n diolch mai dyma y dydd i ni'n dathlu ac yn cofio bod ein harglwydd ni yn fyw, bod ein Duw ni yn fyw, bod ni yn addoli y gwir a'r bywiol Dduw, yr unig wir Dduw byw. Ac o arglwydd, i ni yn diolch am y cyfle i nesau ata ti ein tad nefol, i ddod at orsedd y nef, i ddod i'th geisio di ac i'th addoli di. Ac o arglwydd, i ni'n gofyn i ti'n helpu ni nawr i dy geisio di a'n holl galon. Arglwydd, i ni'n dod i gydnabod dy allu a dy fawredd, dy doethineb a dy ras. O, wyt ti'n Dduw bendigedig. I ni yn daddoli di, wyt ti'n holl alluog, a gyda ti pob nerth. Wyt ti'n o'r uwch naturiol yn dy nerth a thallu mawr. Y nerth yma oedd gyda ti i greu y byd, i'n creu ni ac i'n cynnal ni. Y nerth rhyfeddol yma sydd gyda ti i'n creu ni o'r newydd, i ddod â chreadigaeth newydd i fodolaeth. Ac o arglwydd, i ni'n cydnabod hynny, ni'n plygu ger dy fron a addoli fel y gwir a'r bywiol Dduw ac fel ein Duw ni hefyd. Ac mae'n fraint aruthrol i gael dweud, mae'n Duw ni, fy Nuw, fy nhad. O, diolch o arglwydd bod ni'n gallu dweud hynny, bod ni'n eiddo i ti, bod ni'n bobl arbennig i ti yn yr arglwydd Iesu Grist. Ac o arglwydd, i ni eisiau y diolch nawr unwaith eto, fel bob tro i ni'n diolch i ti, ein creawdwr a'n cynhaliwr am dy drigaredd, dy drigareddau sy'n dod bob dydd, dy ras cyffredinol o arglwydd i'r byd yma, i'r greadigaeth gyfan. I ni'n diolch eto am fwyd a dillad, am gartref o arglwydd, am bob mesur o iechyd sydd gyda ni a rhyddid yn ein gwlad ni, rhyddid i addoli, ac o arglwydd, i ni yn diolch nad i ni mewn rhyfel yn ein gwlad ar hyn o bryd, bod na heddwch o arglwydd, ac i ni'n diolch am y manteision eto sydd gyda ni o'n plaid ni. Diolch eto am y gwasanaeth iechyd yn y cyfnod hwn, a'r gwasanaethau eraill hefyd. Ac o arglwydd, i ni'n gweddio eto dros Lywodraeth Cymru a Llywodraeth Prydain yn Llundain. Gweddio am doethineb ac arweiniad a gras iddyn nhw wrth lywodraethu ac wrth liwio o arglwydd. Ac o arglwydd, i ni yn disgwyl wrth gwrs wrtho ti. I ni'n diolch mai ti sydd wrth y lliw. I ni newydd darllen bod yr arglwydd Iesu wedi ei godi, wedi ei ddyrchafu ymhell uwchlaw pob teitl a geir, pob awdurdod dynol a pob llywodraeth ynol. Mae yn uwch ac wrth y lliw. O, i ni'n diolch am hynny arglwydd, ac i ni'n diolch mai ein brawd ni sydd wrth y lliw, i ni sydd yn adnabod i nawr, i ni sydd yn credu yn yr arglwydd Iesu Grist. O, diolch. Ac o arglwydd, i ni yn diolch i ti am yr efengil fawr, yr efengil sanctaidd. O, i ni'n diolch am ein ceidwad, bod yr arglwydd Iesu wedi dod o arglwydd i fod yn bont, i fod yn gyfryngwr rhwng Duw a dynion. O, Dduw ein tad, i ni'n diolch. A'n pechod ni sy'n gyfrifol, yn pechod ni wedi mynd â ni oddi wrtho ti. Wedi'n pellhau ni, wedi'n gwahanu ni, wedi creu bwlch ac agendo rhyngthon ni. Ond ti o arglwydd yn dy ras sydd wedi pontio.
ti sydd wedi estyn, ti sydd wedi datguddio dy hunan, ti sydd wedi trefnu ffordd ar ein cyfer ni i gymodi ac i ddod nôl ato ti. Ti arglwydd yn dy fab Iesu Grist, ac i ni diolch eto amdano fe. I ni diolch am y trysor yma sydd yn eiddo i ni, yr arglwydd Iesu, gwerthfawr drysor yn y preseb Iesu a gaed. O arglwydd i ni yn diolch iddo ddod i fod yn was, i roi ei hunan drosom ni o arglwydd. I ni diolch ei fod yn Iesu Grist y cyfiawn. I ni diolch bod ei gyfiawnder ef wedi ei ennill ar ein cyfer ni. Diolch bod e wedi haeddu cael ei dderbyn gan y tad, ac wedyn i ni'n derbyn beth mae e'n haeddu. I ni'n cael ein cyfri'n gyfiawn trwy gredu yn rhinwedd ei fywyd perffaith a'i aberth drud. Diolch arglwydd. Diolch eto heddiw am groes Calfaria. Hwn yw roi'n ar ben Calfaria aeth i'r lladdfa. Halleluia, halleluia, aeth i'r lladdfa yn ein lle. Arglwydd i ni'n diolch. Yr oen a laddwyd er seiliad y byd. Oen Duw sy'n tynnu ymaith bechod y byd. I ni'n diolch o arglwydd amdano fe. Y Duw ddyn, y bont yma, rhwng Duw a dynion. I ni'n diolch bod wedi talu pris ein dyled, pris ein pechod, wedi wynebu ein melltith ni, a di gofaint oedd i fod i ni ar y groes. Arglwydd, yn awr bod na dderbyniad i ni, yn yr anwylid, yn yr arglwydd Iesu. Diolch bod e wedi atgyfodi, bod e wedi esgyn, bod e wedi eistedd ar fy heilaw o tad, fel ni wedi bod yn clywed yn ddiweddar, a'i fod yn llywodraethu yn y nef. A diolch o arglwydd bod e wedi dod i ddod â ni fod yn blant i Dduw, i'n gwneud ni yn etifeddion y nefoedd, etifeddion y gogoniad, beth yn wreiddiol o dyn wedi troi cefn arno. Mae wedi dod i wneud ni'n blant y nef o arglwydd ac yn blant y gogoniad, y nef newydd a'r ddeiar newydd. I ni'n diolch bod wedi dod i gwneud ni'n gyfoethog, bod ni'n etifeddion Duw, bod ni'n etifeddion y bywyd tragwyddol, bod ni'n blant y gobaith, bod ni wedi cael ein galw i obaith bywiol yn Iesu Grist. Arglwydd i ni'n diolch. I ni'n gweddio heddiw bydd wedi'n ein atgoffa ni o'r hyn sydd yn wir amdano ni fel dy blant ac fel dy bobl. Ac arglwydd beth wyt ti wedi wneud ac beth wyt ti yn ei wneud a beth fyddi di'n wneud ynom ni arglwydd a thrwom ni. Ac arglwydd i ni'n diolch eto am weinidogaeth yr Ysbryd glân. I ni wedi darllen nawr am yr Ysbryd yn cael ei roi i ni fel sêl. Bod sêl Duw arno ni fel ei blant ac fel ei bobl. Ac arglwydd i ni'n diolch am waith yr Ysbryd sy'n cario ymlaen yn ein bywyd ni. I'n goleuo ni arglwydd, yr un sydd wedi ein galw ni i obaith, a'r un sy'n rhoi grym, a'r un sy'n rhoi nerth i ni. Ei nerth ar waith yn ein bywyd ni. Arglwydd i ni eisiau bod yn bobl i ti. Ni eisiau bod yn sanctaidd. I ni eisiau dod yn fwy tebyg i Iesu Grist. Ac i ni angen dy nerth di, dy waith di o arglwydd. Dy nerth holl a lluog, grymus di, weithio yn ein bywydau ni. Arglwydd i ni'n sylweddoli mae'r un sydd ei angen ar gyfer gwaith yr Efengil o hyd. Ac arglwydd ni gweddio heddi y bydd yr Efengil wrth gael ei chyhoeddi o arglwydd yn nerthol iawn, unwaith eto, trwy waith yr Ysbryd glân. Cymryd gair Duw ac yn dod â'r gair i'r galon. Arglwydd i ni'n gweddio heddiw i ti i newid calonnau, ac i ti gryfhau calonnau o arglwydd, ac i ti trawsnewid calonnau dynion heddiw. I ni'n sylweddoli mae nid eisiau newid amgylchiadau sydd yn y pen draw arno ni o arglwydd, nid eisiau newid y tu fas o arglwydd, ein syniadau ni chwaith, ond y tu fewn, eisiau newid y galon. I ni gweddio am waith yr Ysbryd glân yn ein gwlad ni ar hyn o bryd.
A nawr, yn ein gwasanaeth ni o arglwydd, fe yw'r un sy'n ysgrifennu cyfraith Dduw yn y Galw. O arglwydd, ni'n gweddio am waith yr Ysbryd, am waith cynyddol yr Ysbryd yn ein bywydau ni nawr o arglwydd. Ni'n gofyn i ti'n llanw ni ar Ysbryd Glân. Ni'n gofyn i ti eneinio y gair ar Ysbryd o arglwydd. Ac o arglwydd i ni yn cyflwyno hyn i gyd i ti yn ôl dy air ac yn ôl dy ddiwydion di dy hunan. Bywhad y waith o arglwydd yn ein tir, yn ein gwlad, yn ein byd ni hefyd. O arglwydd ni'n cofio eto am frodyr a chwiorydd mewn gwledydd eraill, bendithion o cynnal nhw. Ni'n clywed am ladd eto yn ystod yr wythnos. O arglwydd, nertha dy bobl i ddyfal barhau tan y diwedd. I ddal ati o arglwydd yn wyneb colledion ofnadwy. Nertha ni o arglwydd, ni sydd yn y tabernacl, a ni sydd yn y wlad yma, nertha ni fel dy bobl. Yn y dyddiau llwm yma i ni'n byw ynddyn nhw'n llwm yn ysbrydol, nertha ni o arglwydd i fod yn rhai sydd yn llawn sel, i fod yn rhai sy'n cael ein tanio gan dy Ysbryd Glân di o arglwydd, i fod yn rhai sy'n cael ein bywhau gennyt ti o hyd. O arglwydd nertha ni, a bywhad y waith. Ac o arglwydd nawr, derbyn ein gweddi ni, derbyn ni o arglwydd, siarad yn ni eto i ni'n gofyn. Ni'n disgwyl i ti siarad trwy'r gair arglwydd, helpa ni glywed o arglwydd, helpa ni dderbyn ac ymateb. O, gnafyn real i ni nawr heddi, i ni'n gweddio. Yn enw ac yn heiddiant, yng nghyfiawnder, gogoniant Iesu Grist, gyda'r tad yr Ysbryd Glân. Amen. Mae'n testun ni heddi yn dod o'r darlleniad gawson ni, Effesiaid pennod 1, adnod 17 i 19. Am gweddi yw, ar i Dduw ein harglwydd Iesu Grist, tad y gogoniant, rhoi i chwi yn eich hadnabyddiaeth ohono ef, yr Ysbryd sy'n rhoi doethineb a datguddiad. Bydded iddo oleuo llygaid eich deall, ach dwy'n i wybod beth yw'r gobaith sy'n ymhlug yn ei alwad, beth yw cyfoeth y gogoniant sydd ar gael yn yr etifeddiaeth y mae'n rhoi i chwi ymhlith y saint, a beth yw aruthrol fawredd y gallu sydd ganddo o'n plaid ni sy'n credu. Wel, y tro diwetha, wythnos diwetha, oedden ni'n gweld gwaith yr Ysbryd Glân ar ddydd y Pentecost. Oedden ni yn Jerusalem, a'i weld yn argyhoeddi ac yn perswadio miloedd o bobl. O'n nhw'n cael ei argyhoeddi o'i pechod, yn arbennig o wrthod y Meseia. Dyna oedden nhw wedi wneud. Wedyn, cyfiawnder Iesu Grist. Doedd e ddim yn dwyllwr nac yn gablwr. Oedd e'n gyfiawn. Oedd e wedi cael ei brofi a'i dderbyn a'i gymeradwyo gan Dduw, seal of approval. A bod yr un peth i ni, bod ei gyfiawnder i ni, trwy gredu ynddo fe. Ac wedyn o farn, chi'n cofio y gwahanu, a bod tywysog y byd hwn wedi ei farnu eisoes gan yr arglwydd Iesu Grist, wedi cael ei goncro a'i gondemnio, ac mae'n mater o amser yw cyn y bydd yn y tân tragwyddol. Wel, canlyniad hynny, chi'n cofio oedd bod calonnau miloedd o bobl wedi cael ei goleuo ac wedi cael ei pigo. Ac wedyn ni bod nhw wedi edifarhau. Bod nhw wedi newid eu hagwedd, newid eu ffordd, wedi credu yn y galon, yn yr arglwydd Iesu Grist, a chyffesu hynny'n gyhoeddus mewn bedydd. Ac i chi'n cofio bod yr Ysbryd Glân yn gwneud hyn trwy dystiolaeth yr apostolion, trwy beth sydd gyda ni yn y Testament Newydd, wrth gwrs, yn adeiladu ar yr hyn trwy air Dduw. O'n nhw'n pregethu Crist, ei farwolaeth, ei atgyfodiad yn ôl yr ysgrythurau. A heddi nawr te, i ni'n dod at weddi yr apostol Paul dros Gristnogion yn Ephesus. Ac oedd gymysgedd yn eglwys Ephesus, oedd rhai wedi bod yn Iddewon crefyddol,
ac eraill wedi troi wedyn o addoli duwiau paganaeth. Diana yn arbennig wrth gwrs, Artemis. Ac wedyn wedi gadael dewiniaeth hefyd, swynau, spells, hyd a lledrith, magic, wedi gadael pethau fyna ar ôl. Falle bod chi'n cofio. Oedd neb yn prynu'r delwau nawr, y statues bach o Diana. A mi gaethon nhw goelcerth, bonfire enfawr, yn llosgu y llyfrau dewiniaeth. Gymaint wedi dod i nabod y gwir Dduw, chi'n gweld, trwy Iesu Grist. Wedi dod i berthynas iawn a'r gwir Dduw. Fe oedd yn ei cynnal nhw trwy'r amser. Fe oedd wedi creu nhw. Ac fe oedden nhw nawr wedi dod i nabod yn Iesu Grist. Ac mae hwnna mor bwysig yn dweud. Mae'n bwysig bod pobl yn deall hynny heddi. Nid esblygiad sy'n gyfrifol bod ni yma a ryw hap a damwain. Nid y fam natur sy'n gofalu amdano ni, Mother Nature. Na. Nid yr horosgop, nid y mediums, nid cysylltu ar meirw, ac nid clyfrwch dyn sy'n ein harwain ni i'r bywyd gorau, a'r llawenydd i ni'n chwilio amdano fe mewn bywyd. Na. Yr arglwydd Iesu sy'n dod â ni at y gwir a'r bywiol Dduw, ein creawdwr ni. Ac oedd pobl wrth gwrs yn Ephesus wedi gweld arwyddion o allu Dduw a'r waith. Oedd gwirthiau yn cael eu cyflawni gan yr apostolion yn y dyddiau hynny, ac wedyn o'n nhw'n pregethu, o'n nhw'n dweud am yr arglwydd Iesu. Ac oedd pobl yn dod i gredu, cael eu newid trwy waith yr Ysbryd glân. A heddiw wrth gwrs, mae'n bywydau ni fel Cristnogion i fod yn arwyddion i bobl. Y rhyfeddod, y newid rhyfeddol a wnaed ynom ni. Mae hwnna yn arwydd i bobl gyda neges yr Efengil. Ac wrth i ni ddod at weddi yr apostol Paul nawr te, mae'n gweddio ynglyn â'r Cristnogion ifanc yn Ephesus, iddyn nhw dyfu wrth gwrs, dod yn fwy sanctaidd, ac mae am weld mwy o waith Dduw yn mynd ymlaen yn eu bywydau nhw. Ac ni'n gweld tair elfen o waith yr Ysbryd glân yn ein testun ni heddiw. Mae e'n Goleuo, mae e'n Galw, mae e'n grymuso. Goleuo, Galw, grymuso. Yn gyntaf, fe sy'n goleuo. Mae'r apostol nawr te'n gweddio i'r Cristnogion i gael doethineb a datguddiad pellach. Dyma'r ddau beth chi'n gweld sydd ei angen arno ni i nabod Dduw. Mae angen doethineb a mae angen datguddiad. A mae hwn yn ei sobri ni. Mae dyn naturiol yn rhy ffôl, mae'n rhy ddall i adnabod Dduw ac i wybod sut i ddod at Dduw. Dyna ni yn ein pechod. Felly mae angen doethineb a datguddiad. A maen nhw'n dod gan Dduw ei hunan. Trwy'r Ysbryd glân sy'n gweithredu trwy y Beibl, trwy air Dduw. Ac mae'r Ysbryd glân yn gwneud y gwaith yma. Mae'n rhoi i ni doethineb a datguddiad. Mae'n gweithio o hyd ar y galon. A mae hwn yn allweddol a mae hwn yn bwysig iawn. Yn anffodus, mewn gwirionedd, mae'r cyfieithiadau Cymraeg yn dweud goleuo llygaid eich deall yn adnod 18, ond mae llawer o ysgrifau Groeg, y rhai gorau mae'n debyg, yn darllen calon. Felly, bydded iddo o leio llygaid eich calon. Dyna ni'n cael yr New International a'r English Standard Version. Y galon, debyg iawn i'r enaid, y ni go iawn. Canolbwynt ein profiad ni, canolbwynt ein ffydd ni. Y ni go iawn, y fi go iawn, chi go iawn. Ac yn naturiol wrth gwrs, mae'r galon yma mewn tywyllwch felly, mewn anwybodaeth.
Cyn ni'n darllen hynny yn y Testament Newydd. Llythyr Paul at y Rhufeiniaid, pennod 1, 21, ac y mae wedi mynd yn dywyllwch arnynt yn ei calon dde-ddeall. Dyn naturiol yn ei bechod, wedi troi cefn ar Dduw, mae wedi mynd yn dywyllwch arnynt yn ei calon dde-ddeall, yn ddwfwn o'i mewn nhw. Mae fel petai cataract wedi dod ar draws i calonau nhw. Beth mae hynny'n golygu? Methu gweld Dduw, methu nabod y gwir a'r bywiol, methu gwybod pwy yw Dduw a sut i niw e. A methu gweld siwr i ddod ato fe chwaith. Wedyn ni'n darllen, mae y galon yw ffynhonnell neu ffynon pechod, tarddiad pechod. Mae'n dod o'r galon, medde Iesu Grist nawr, Mathew 15-19, oherwydd o'r galon y daw cynllunio drygionus, llofruddio, godinebu, peteinio, lladrata, camdystiolaethu a chablu. Felly, medde'r arglwydd Iesu, problem sylfaenol dynoliaeth yw y galon. Nid ein hamgylchiadau ni yn y pen draw, nid diffyg addysg neu digon o addysg, nid diffyg adloniant rhywbeth i'n difyru ni a cymryd ein meddwl ni. Na, ein calon ni, ein henaid ni tu fewn, sy'n aflan, sy'n frwnt, sy'n wedi colli Dduw. Ac wrth gwrs mae'r Efengil nawr te, gyda nerth yr Ysbryd Glân yn dod â goleuni ar y gaflon. Yn rhoi goleuni i berson ynglyn â'i gyflwr ei hunan, ei angen, a wedyn mae'n dangos sut i niw Dduw, y gwir Dduw nawr, pa mor bir a glân yw e, pa mor ffyddlon a daionis yw e, wedyn ei gariad, a mae hyn i ni gyd yn naturiol, mae'n dda wrtho ni. Ond yn yr Efengil wedyn, i ni'n gweld ei gariad arbennig ato ni, a'r ffordd yma, mae wedi paratoi, y bont yma, mae wedi chodi i ni gael dod ato fe. A nawr mae'r apostol Paul yn gweddio y bydd Dduw y Tad yn rhoi'r ysbryd i raddau pellach i Gristnogion Ephesus. Maen nhw wedi dod i gredu trwy waith yr Ysbryd Glân, ond mae eisiau nhw i ddeall a gweld mwy am Dduw, y Dduw nawr sydd yn dad iddyn nhw, a'i bwrpas mawr ar ei cyfer nhw. Ac wrth gwrs, mae'n iawn i ni i weddio fel Cristnogion i gael ein llenwi ar Ysbryd Glân, am fwy o ddylanwad yr ysbryd arno ni o hyd ac o hyd. Chi'n cofio y geiriau hyfryd yma gan yr arglwydd Iesu yn Luc 11-13. Am hynny, os ydy chwi sy'n ddrwg yn medru rhoi rhoddion da i'ch plant, gymaint mwy yr iddo tad nefol yr Ysbryd Glân i'r rhai sy'n gofyn ganddo. Mae'n chi eiriau hyfryd. Sym eisiau ni boeni bod ni'n gofyn yn anghywir. I ni'n gofyn am y peth mae e'n dwlu ac yn hiraethu roi i ni. Mwy o ddylanwad yr ysbryd i ni gael ein llenwi. Chi'n gweld, mae'r Effesiaid wedi derbyn yr Ysbryd Glân fel sel, mae di sôn am hynny yn barod. Ond wedyn ni ym mhennod 5, mae'n ei hannog nhw i fod yn llawn i gael ei llenwi ar Ysbryd Glân, ac nid yn llawn o'r modedd o alcohol, gormodedd o win. Dyw na ddim gwerth, ond ei llenwi ar Ysbryd Glân. A mae Paul nawr te yn gweddio, a mae'n amlwg mae dyma yw bwriad Dduw i ni felly, i ni weld pa mor fawr, pa mor ogoneddus yw ein gobaith sicr ni yn Iesu Grist. Mor gyfoethog yw ein hetifeddiaeth ni, achos i ni nawr yn blant Dduw, yn blant yn ef. A mor fawr yw'r nerth a'r gallu sydd ar waith yn ein bywydau ni. Bod yr Ysbryd Glân yn dangos ac yn ein goleuo ni mwy a mwy ynglyn â hynny. Mae'r ysbryd
mewn ateb i weddi trwy y gair, yn rhoi golau cryfach, a chryfach i ni os ych chi moyn, wrth i ni dyfu fel Cristnogion. Fel na i ni'n dod, wrth gwrs, yn fwy sanctaidd. Fel na i ni'n dod yn fwy tebyg i Iesu Grist. Mae sawl lamp yn ein tŷ ni, a mae'r switch yn un sydd yn gallu mynd ar golau yn llai, neu yn fwy. Dyma'r switch, ynddo fe? Ac i ni yn gweddio, y byddwn ni'n cael mwy a mwy o oleuni yr Ysbryd Glân. Arno ni'n hunain, a'r ein Dduw gogoneddus, beth sy'n wir amdano ni fel i bobl a'i blant, a beth yw ei fwriad a'i gynlluniau mawr ar ein cyfer ni. Felly mae'r ysbryd yn un sy'n goleuo. Yn ail, mae'r ysbryd yn un sydd yn galw. Mae'r apostol fan hyn yn cyfeirio yr Effesiaid nôl nawr at ei galwad. A dyma beth mae'n dweud, ach dwy'n i wybod beth yw'r gobaith sy'n ymllyg yn ei alwad. Hynny yw, chi'n rai sydd wedi cael eich galw. Dyna beth mae'n dweud, ach galw i obaith. A mae'r gair galw yma yn cael ei ddefnyddio'n aml iawn yn y Testament Newydd i gyfeirio at yr amser mae pobl yn dod at Iesu Grist. Yn dod i gredu, yn dod yn Gristion, os mynwch chi. Nawr, gall hynny fod yn sydyn, neu gall ei fod dros gyfnod, nid dyna sy'n bwysig. Ond mae'r alwad yma yn dod gan Dduw. Iesu Grist ei hunan, chi'n cofio, oedd wedi mynd gyda Mathew i dŷ, i wledd yn ei dŷ, ac oedd pobl ddim yn licio, wrth gwrs, yr Pharisëaid a'r ysgrifnyddion bod e'n cymysgu gyda'r pechaduriaid yma. Yr arglwydd yn dweud oherwydd i alw pechaduriaid. Nid rhai cyfiawn yr wy fi wedi dod. I alw nhw. I ddod ato fe, wrth gwrs. Ac wedyn ni, mae'r apostol Paul yn sgrifennu at y Corinthiaid. 1 Corinthiaid 1:26. Ystyriwch sut rai ydych chwi a alwyd gyfeillion. Mae'n dweud, o'ch chi ddim yn ddoeth, o'ch chi ddim yn neb yddai'r byd yn gweld eisiau, ond chi wedi cael eich galw nawr, ac i chi'n bobl yr arglwydd. Ac beth yw'r alwad yma? Wel, mae'n alwad yr Efengil, wrth gwrs. Mae'r Efengil yn galw. Galw. Mae Efengil hedd. Galw i'r wledd, wrth gwrs. Mae'n alwad, wrth gwrs. Llawn at Grist, oes i'r clawd newynog trist. Galw, dewch ata fi. Na'r alwad. Bob tro mae'r Efengil yn cael ei chyhoeddi, mae'n alwad. Ond, mae yna fwy na hynny. Mae yna alwad arall, mewnol, galwad effeithiol yr Ysbryd Glân. A mae'r alwad yma, bob amser, yn creu ymateb cadarnhaol. Galwad sy'n cyrraedd y galon ac sy'n effeithio yr ewyllys. Yn newid bywyd person. A medde'r apostol Paul, chi wedi cael eich galw. Cos i chi'n Gristion heddi, chi wedi cael eich galw. O chi wedi cael eich galw i obaith. Nid i anobaith. Y gobaith sy'n ymllyg yn eich galwad. Ond yw hwnna mor bwysig yn ein dyddiau ni heddi nawr. I ni gofio hyn, i ni fyw o ddydd i ddydd fel bethau hyn yn wir. Ni'n bobl sydd wedi cael ein galw i obaith mawr. I ni ddim yn anobeithio. Mae'r Covid yn broblem, mae e'n boen. Mae e'n beth ofnadw, mae'n dod â thristwch. Ond i ni ddim yn bobl sy'n llawn anobaith oherwydd hynny. Na, i ni'n llawn gobaith. Yn yr Efengil, yn yr arglwydd Iesu Grist, ni wedi cael ein galw i obaith. I ni wastod yn edrych mlaen. I ni wastod yn gwybod bod Dduw gyda ni, a bod y gorau i ddod. Wel, beth yw'r alwad i ni wedi cael sydd mor obeithiol te? Wel, i ni wedi cael ein galw i ddod yn bobl special Dduw. I ni'n bobl arbennig yr arglwydd. I ni'n blant iddo fe nawr. I ni'n drysor arbennig iddo fe.
Medde'r Beibl. Dyma chi un adnod, llythyr cyntaf Pedr, pennod 2, adnod 9, ond yr ydych chwi yn hil etholedig, wedi'ch dewis, yn offeiriadaeth frenhinol, yn genedl sanctaeth, yn bobl o'r eiddo Dduw ei hunan. A mae'n dweud gymaint mewn adnod. I ni fel offeiriaid, i ni'n cael dod yn agos at Dduw nawr. Bob amser, unrhyw amser, i'w addoli fe, i'w geisio fe, unrhyw bryd. Sy'n eisiau ni gael y pwyntiad, unrhyw amser, dydd neu nos, mae gyda ni ffordd i ddod yn enw Iesu Grist, ein gwaredwr anharglwydd. Ac oedd yr offeiriad, wrth gwrs, yn cael cynrychioli eraill. Ac i ni, pan ni'n dod at yr arglwydd, i ni'n cael gweddio dros ein sefyllfa ein hunain, ni'n cael dod â phopeth ato fe, ond i ni'n cael gweddio dros eraill, i ni'n cael gweddio dros ein gilydd, i ni'n cael ymbil ac eiriol dros ein gilydd ac eraill. Pam? I ni'n offeiriaid. I ni'n bobl yr arglwydd, chi'n gweld? Ac i ni'n offeiriaid brenhinol, i ni'n frenhinoedd hefyd. I ni'n dechrau teyrnasu nawr. I ni'n dechrau trwy ras Dduw yn Iesu Grist cael meistrolaeth a'r bechod. A mae Dduw yn trysori ei bobl fel ei eiddo sbesial e. Dyma chi Salm 135, adnod 4, dewisodd yr arglwydd Jacob iddo'i hunan, ac Israel yn drysor arbennig iddo. Falle bod gyda chi rhywbeth gytre sy'n drysor arbennig. Falle rhyw eitem arbennig, rhywbeth i chi wedi cael ers eich plentyndod. Falle rhywbeth oedd yn rhodd gan rhywun annwyl iawn i chi. Yn aml, i ni'n gweud mai ein teulu ni yw'n trysor arbennig, wrth gwrs. Wel, os oes gyda chi rhywbeth i chi'n trysori, chi'n licio edrych arno fe, chi'n cymryd bob gofal arno fe, felly bod chi'n cadw fe mewn lle saff iawn. Wel, dyna fe, darluniau yw'r rheini. A mae'r Cristion yn drysor arbennig i Dduw. Dyma chi adnod, dwi'n hoff iawn ohono fe, Eseia 46, adnod 4. Hyd eich henaint, mae fi yw Dduw. Hyd eich penwynu, mi a'ch cariaf. Fain eich cario chi? Mae fi sy'n gwneud, mae fi sy'n cludo, mae fi sy'n cario, mae fi sy'n arbed. Na chi, faint o drysor arbennig yw pobl yr arglwydd iddo fe, wrth iddyn nhw gredu yn Iesu Grist. Dyna alwad yr Efengyl. Os ych chi heb gredu yn Iesu Grist eto, wel dyma'r alwad. Dewch i fod yn bobl sbesial Dduw. I fod yn drysor arbennig iddo fe, fydd yn cymryd pob gofal ohono ti o'r funud i ti'n dod ato fe nes bod ti'n cyrraedd y gogoniant. Trwy bob math o anawsterau a threialon. Ac wedyn ni yn ail, i ni'n dod yn blant i Dduw. Dyna mae'r Testament Newydd yn dweud, i ni yn derbyn ysbryd mabwysiad. Mae'r ysbryd glân yn dod. A mae'r ysbryd yn sibrwd wrth ein hysbryd ni. Mae'n defnyddio y gair eto, mae'n defnyddio adnodau o'r Beibl. Bod pwy bynnag sy'n derbyn, yn croesawu'r arglwydd Iesu'n cael yr hawl i ddod yn blant i Dduw. Wyt ti di derbyn y gwaredwr, wyt ti di groesawu fe yn arglwydd ar dy fywyd di, wyt ti di credu yn ei aberth ar y groes i dy ryddhau di ath golchi di'n lan. Wel reit, ti nawr yn dod yn blentyn i Dduw trwy hynny. A ni'n cael y sicrwydd yma, i ni fod i cael y sicrwydd yma trwy'r ysbryd glân. Ac mae'n berthynas hyfryd yn dyw e. Dyw perthynas pawb a'i tad ddim yn hyfryd, achos mae tadau naturiol yn bechaduriaid, rhai yn ddrwg iawn, ond nid fel yna mae'n tad nefol, fel y mae tad yn tosterio wrth ei blant. Felly y tosteria ar arglwydd wrth y rhai sy'n ei ofni, llawn tosturi, llawn tynnerwch a gofal. Ac wrth gwrs, i ni'n derbyn ysbryd mabwysiad nawr, ond rhyw ddydd, pan fydd Iesu Grist yn dod nôl, bydd yn ein dangos ni yn gyhoeddus a gweud, dyma mhlant i, drychwch arnyn nhw, dyma nhw. Dyma rhai dwi wedi galw, dyma rhai dwi wedi galw atai yn Iesu Grist, a maen nhw'n blant. A maen nhw'n mynd i gael y cwbl, maen nhw'n etifeddion
y gogoniant etifeddion y nef. Pwynt arall, i ni wedi cael ein prynu'n rhydd, i ni wedi cael ein galw i ryddid, chi'n gweld. Oedden ni'n gaeth weision pechod, os wyt ti heb Iesu Grist heddi ti'n gaethwas pechod. Ti dan feistrolaeth Satan, a mae'n greulon, mae'n arwain ti bechod, mae'n dy gyhuddo di, mae'n dy gondemnio di, a mae'n mynd i fynd â ti gyda ge i uffern. A sdim ffordd mas, nes bod ti'n dod at Iesu Grist. A dyma'r alwad i obaith rhyddid meibion Dduw. Dod yn rhydd i nabod y gwir Dduw, i fwynhau Dduw, i gael bywyd o blesio Dduw a'i wasanaethu fe mewn cariad. Dyma eiriau'r apostol Paul yn Rhufeiniaid 6. Ni chaiff pechod a'r glwyddiaethu arnoch, dim rhagor, oherwydd nid ydych mwyach dan deyrnasiad cyfraith sy'n condemnio, ond dan deyrnasiad gras yn Iesu Grist. I ni'n cael rhoddion Dduw, bywyd newydd yn Iesu Grist. Mae hwnna'n golygu rhyddid o fod mewn ei ogrwydd ac o dan gondemniad am ein pechod. Na, i ni'n rhydd nawr. Mae Iesu Grist wedi talu drosto ni. Ni'n ddiaiog nawr yn Iesu Grist. Dyw pechod ddim yn mynd i deyrnasu arno ni. Nid pechod na Satan yw ein meistr ni rhagor, ond Crist. Ac wyt ti tybed fel Cristion, wyt ti'n mwynhau y rhyddid yma. Os na bechod sy'n dy goethiwo di, os na bechod sy'n feistr arna ti, wel nawr te, dyw e ddim yn iawn. Yr arglwydd Iesu yw dy feistr di nawr, a mae hynny'n golygu rhyddid. Rhyddid meibion Dduw. Rhyddid o gondemniad, rhyddid o eiogrwydd. Ddim yn cael ein cyfri'n eiog o flaen Dduw, nawr i ni'n ddiaiog yn Iesu Grist. Dyma'r alwad. Dyma alwad yr Efengil i obaith. Ni cael yn galw yn bobl Dduw, yn blant i Dduw, yn bobl rhydd. Hynny yw, ni wedi cael yn galw i fywyd newydd. I ni'n gallu gadael nawr yr hen fywyd ar ôl. Mae'r apostol Paul yn defnyddio darlun hyfryd pan mae'n sgrifennu at y Colosiaid. Mae'n disgrifio y person yn cael wardrob newydd. Dillad newydd. Chi'n licio weithiau, chi'n cael dillad newydd. Nid jyst dilledyn neu ddoi, wardrob cyfan newydd. Mae'r darlun mae'n defnyddio yn Colosiaid 3. Ac felly, fel creadigaeth newydd, fel Cristion nawr, ni cael ein galw i obaith, reit, mae'r hen ddillad yn mynd bant. Llwn ni dynnu nhw, yr hen natur, yr hen berson. Mae rhaid i hwnna ddo bant nawr, tynnu nhw bant, a twlu nhw bant. A dyma beth yw'r hen ddillad, Colosiaid 3, 5 ac 8. Rhain sy'n eisiau tynnu bant nawr, anfoesoldeb rhywiol, amhirdeb, nwyd, passion yn Saesneg, yr archwaith mawr, y blis mawr yma sy'n dod nesaf, a'r trachwant yma, bod rhaid ni gael beth i ni moyn, wrth gwrs, mae ni gael ein ffordd. Mae di ni gael beth i ni'n gweld a meddwl sydd yn dda i ni, beth bynnag mae Dduw yn dweud. Eilyn o ddoliaeth yw hwnna. Mae'n mynd mlaen wedyn, digofaint, dicter, y tymer fawr yma, llid, drwg deimlad, tuag at eraill, cableth, bryntni, celwydd wrth gwrs, a twyll o'ch gennau. Reit, gall rheina ddo bant nawr, tynwch nhw off. Achos i ni wedi cael ein galw nawr, i obaith, i fywyd newydd yn Iesu Grist, i wisgo dillad newydd sbon eich. Wardrob newydd. Am hynny, fel etholedigion Dduw, sanctaidd ac annwyl, gwisgwch amdanoch, dynerwch calon, caredigrwydd, gostyngeidrwydd, addfwynder ac amynedd. Goddefwch eich gilydd, a maddeuwch eich gilydd os bydd gan rhywun gwyn yn erbyn rhywun arall. Tros y rai ni gyd, gwisgwch gariad, sy'n rhwymin perfeithrwydd. Mae'r wodrob i gyd yna, mae'r dillad i gyd yna, a'r got fawr yw cariad, dros y cwbl i gyd. Wel, ydych chi wedi cael eich galw yn y galon nawr gan yr Ysbryd Glân at Iesu Grist. Ydych chi wedi dod, diolch i Dduw. Gwyn eich byd, chi wedi cael eich galw i obaith, nid anobaith. Chi'n greadigaeth
newydd. Cofiwch bod eisiau twli'r hen ddillad na bant a gwisgo'r newydd, a mae rhaid ni wneud na o hyd. Bob dydd wrth gwrs, a ni'n wneud na mwy a mwy. Felly os yw rhywun yng Nghrist, y mae'n greadigaeth newydd. Mae'r hen wedi mynd, a mae'r newydd yma. Ac un peth arall, yn yr alwad yma i obaith, mae gyda ni etifeddiaeth gyfoethog. Dim ond y dechrau yw hyn, bod ni'n drysor arbennig, i ni'n blant, ond gyda ni'n etifeddion i lawer mwy. Yn gynt yn y bennod, yn y darlleniad, mi ddwedodd yr apostol Paul bod yr Ysbryd glân wedi cael ei roi ni nawr fel blaendal, ernes, blaendal, deposit o'r nefoedd, o beth sydd i ddod. I ni gyd wedi talu deposit ar rhywbeth, ond chi? Chi wedi mynd i'r siop, chi'n meddwl prynu rhywbeth, oce? Wel, newch chi gadw fe i fi? Wel, oce, rowch deposit, rowch blaendal nawr te. So chi'n rhoi blaendal i lawr. Falle bod e'n ganpynt ar rhywbeth sy'n werth miloedd. A beth mae hynny'n golygu? Wel, chi wedi talu y taliad bach cynta yna, a mae'r gweddill sydd llawer mwy i ddod wedyn. Wel, nawr te. Mae'r Ysbryd glân gyda ni nawr, a mae'n dangos i ni, a mae'n rhoi profiad i ni o'r deposit. Dim ond deposit yw hwn, o beth sydd i ddod yn y gogoniant. Medda'r yr apostol Paul at y Corinthiaid, nawr i ni'n gweld mewn drych. I ni'n dechrau nabod Dduw, gweld rhyfeddodau, ras, ei ogoniant, ei gariad. A dim ond gweld i ni mewn drych, a mae rhaid ni esbonio hwnna, achos yn yr hen amser y Testament Newydd, dim drych gwydyr fel sydd gyda ni, a chi'n gweld eich hunan bron yn berffaith. Na, metal oedd e, wrth gwrs. Metal yn cael ei sino, ac o'ch chi'n gweld, ond oedd e ddim yn glir o gwbl. A fel yna i ni'n gweld nawr, ond cyn hir, meddai fe, wyneb yn wyneb. Nawr i ni'n gweld ac yn adnabod trwy ffydd, wrth gwrs. Ond rhyw ddydd, gawn ni nabod Dduw yn llawn, fel mae e'n ei nabod ni. Mae'n obaith y gogoniant. A byddwn ni yn y gogoniant gyda Dduw, yn y gwynfyd, yn y goleuni, yn y nefoedd. Lle does dim pechod, na llygredd, na ffoi, na dim byd. A byddwn ni mewn stad gogoneddus, dim pechod yno ni, ond wedyn perfeithio. Ac ym mhresenoldeb gogoneddus Dduw, y tad, y rhoin, yr ysbryd, mewn nef newydd a deiar newydd. A mae'r etifeddiaeth yma yn cael ei rannu gyda holl saint Dduw. Holl blant Dduw, wrth gwrs. A chi hyfryd yn cael enjoio fe gyda'n gilydd. Ac bod miliynau ohono ni fel plant Dduw, dyw'r etifeddiaeth ddim tymel llai. Mae'n llawn i ni gyd, wrth gwrs. Ac yn ola, mae'r Ysbryd glân yn grymuso. Fe sy'n rhoi nerth a gallu wrth ddod â bywyd Dduw i enaid dyn. Mae'r apostol Paul am i'r Effesiaid wybod beth yw'r grym, beth yw'r pŵer sydd ar waith yn ei bywyd nhw ac o ble mae'n dod. Mae'n sôn yn diwe am aruthrol fawredd y gallu, i ni'n darllen y geiriau hynny, ac wedyn ni, mae'n dod o'n plaid ni, ac yn gweithio gyda ni ac o'n plaid ni sydd yn credu. Ac yn y geiriau ac yn yr llinellau hyn, ac ymlaen i'r adnod nesaf, mae'r apostol Paul, mae'n defnyddio 4 gair Groeg. Nawr, dyn nhw ddim i gyd yn gyfarwydd i ni, ond mae bydd 2 yn canu clwch i ni. Achos mae eisiau disgrifio a dangos gymaint yw'r nerth sydd o'n plaid ni. Fyddwch chi'n nabod 2 o'r geiriau Groeg. Yn gyntaf, dynamis, dynamite. Chi'n gweld, hwnna sydd wedi rhoi dynamic, dynamite. Yn Gymraeg, gallu. Ac wedyn, wrth gwrs, un arall, energeia. Energy. Grymuster. Nerth mawr ar waith yw hwnna.
Y ddau arall yw Kratos ac Ischws, dyw rheina ddim yn gyfarwydd i ni, grym a nerth. Wel, maen nhw gyd ar waith trwy'r Efengil, y nerth yr Ysbryd Glân, ym mywyd y sawl sy'n dod i gredu yn Iesu Grist. Mae un wedi dweud, mae y nerth yw'r gwreiddyn, meddwl am goeden nawr, mae'r nerth Dduw fyna yn y gwraidd, y grym sydd gyda fe yw'r goeden ei hunan, a'r grymuster, yr energeia yna, yw'r ffrwyth. Beth ni'n gweld yn gweithio yn ein bywyd ni fel petai. Beth yw e? Nerth holl a lluog Dduw. Y nerth oedd yn creu y byd. Y nerth sy'n cynnal y cwbl yn ei le heddi. Bod y byd yn syrthiedig, y ffordd mae popeth yn cael ei gynnal yn ei le, mae'n rhyfeddol. Y nerth, y gallu yna. A mae'n dod trwy yr Ysbryd Glân sy'n gweithredu trwy air Dduw ac yn ôl gair Dduw ac yn gweithredu yn y sawl sy'n credu. Y sawl sy'n ymddiried yn yr arglwydd, sy'n ufuddhau'r Efengil. A mae'r cyfan yna fel dynamite. Dynamite yw. Ond nid dynamite sy'n chwalu ac yn chwthu popeth ar led, ond reverse dynamite sy'n dod â popeth nôl yn iawn i'w le. Dyma sut mae person yn dod i gredu yn y lle cyntaf, wrth gwrs. Yn dod i gredu Dduw, yn dod i ymddiried yn Iesu Grist, nid yn ei grefydd ei hunan, nid yn rhywbeth arall, ond yn Iesu Grist ac yn ei groes. Beth mae di wneud yn ei le ar y groes? Siwt mae'n dod i gredu? Nerth Dduw. Nawr, mae hwn yn bwysig iawn i ni gofio, chi'n gweld. Mae hyn yn wneud ni'n ostyngedig iawn ac yn hyderus yr un pryd. Dyle bob Cristion fod yn ostyngedig. Oedd ni'n farw yn ein pechodau. Dyna'r dyn naturiol. O'n ni'n ddall, fel o'n i wedi dweud, ac yn ffôl, wrth gwrs. Dim ffordd y gallen ni newid ein hunain, ein hachub ein hunain, na ffindio'n ffordd ein hunain at Dduw. Na. Mae'r bywyd newydd, mae'r goleuni newydd, mae'r gobaith newydd wedi dod oddi wrth Dduw trwy Efengil Iesu Grist yn nerth yr Ysbryd Glân. Ac i ni wrth i ni dystiolaethu, i ni wrth i ni bregethu, mae rhaid ni fod yn ostyngedig iawn. Mae rhaid cael dynamite yr Ysbryd Glân i newid pechadur, iddo fe difarhau a chredu. Felly mae rhaid ni fod yn ostyngedig. Gallu Dduw yw e. Gallu goruwch naturiol i ddod â dyn o'i bechod i fod yn blentyn i Dduw. Ond, yn ail, mi ddyle fe wneud ni'n hyderus iawn hefyd. Achos os mae gallu mawr, holl allu Dduw sydd ar waith yno ni, wel, dwi ddim yn mynd i fethu, ydw e. Dwi ddim yn mynd i flino, dwi ddim yn mynd i rydeg allan o stêm. Dwi ddim yn mynd i ddiffygio. Mae'n nerth holl alluog sy'n mynd i bara, sy'n mynd i ddal ati tan y diwedd. A fel o'n i'n dweud, trwy'r nerth yma i ni wedi dod i gredu, trwy'r nerth yma i ni'n dod yn fwy sanctaidd, trwy'r nerth yma i ni'n mynd i gyrraedd pen y daith. Trwy bob math o dreialon ac anawsterau. Dyma chi rhai adnodau sy'n tanlinellu hyn o'r te. Effesiaid nes ymlaen pennod 3 adnod 7. Yr apostol Paul yn dweud, dyma'r Efengil, y deithi mi yn weinidog iddi, yn ôl rhodd gras Dduw, a roddwyd i mi trwy weithrediad ei allu ef. Siwt daeth Paul yn Gristion? Siwt daeth Paul i fod yn apostol i Iesu Grist yn lle un oedd yn erlyd? Siwt? O, welodd e beth oedd yn bod a nath e roi pethau'n iawn. Na, dim o gwbl. Trwy weithrediad ei allu ef. Pam wyt ti yn caru'r arglwydd Iesu heddi, os wyt ti? Pam wyt ti'n dymuno ei wasanaethu? Pam wyt ti'n dyheu am fod yn debycach iddo fe? Pam? Siwt? O, trwy weithrediad ei allu fe. Holl allu Dduw. Gallu goruwch naturiol Dduw. Nes ymlaen ym mhennod 3 adnod 20, iddo ef sydd ar gallu ganddo
i wneud yn anrheithol well na dim y gallwn ni ei ddeisyfu na ei ddychmygu trwy'r gallu sydd ar waith ynom ni iddo ef y byddor gogoniant. Nawr te, mae'r gallu gan Dduw, a'r gallu mae'r waith yno ni i wneud yn well na dim y gallen ni ofyn amdano fe na ei ddychmygu. Dyna sydd yn digwydd ym mywyd y Cristion. Ac yn drydydd Philippiaid wedyn, pennod 3:20. Mae'n sôn nawr, yr apostol Paul, am atgyfodiad y corff. Bydd ef yn cyfnewid ein corff iselwael, ein corff gwael ni, ac yn ei wneud yn unffurf a'i gorff gogoneddus ef. Siwt bydd hynny'n digwydd? Siwt byddwn ni'n cael corff newydd fel corff Iesu Grist? Trwy'r nerth sydd yn ei alluogi i ddwyn popeth dan ei awdurdod, trwy ei allu fe, trwy ei nerth, holl alluog Ac wrth gwrs, mae'r Ysbryd Glân am roi y nerth yma i ni brofi fe o hyd yn ein bywyd mwy a mwy, a mi gawn ni fwy, trwy ofyn i'r arglwydd, yn ddyddiol, sawl gwaith yn y dydd, pwyso'n drwm arno fe, yn ein gwendid naturiol ni. Wel, i ni'n diolch heddi am air yr arglwydd, a diolch eto am glywed tymed bach mwy am waith Dduw yr Ysbryd Glân. Y trydydd person yn y diwdod, gwaith holl alluog, gwaith goruwch naturiol. I ni'n diolch ei fod nawr yn goleuo pobl. Ac i ni'n gweddio, drosoch chi, os ych chi ddim yn Gristion eto, gewch eich goleuo ynglŷn â'ch pechod, ynglŷn â cyfiawnder Iesu Grist, a bod yna dderbyniad a seal of approval i chi yn Iesu Grist, ac y byddwch chi yn edifarhau. A gweddio byddwn ni fel Cristnogion yn cael yn goleuo mwy. I adnabod Dduw, wrth gwrs, yn well. Sylweddoli pwy i ni, beth sydd o'n plaid ni, beth ni wedi clywed heddi, a mae'n gobaith a'n cyfoeth ni, bod ni'n drysor arbennig. Pam? Dyma ffordd i ni'n dod yn debycach i Iesu Grist, chi'n gweld? Dyma ffordd i ni'n dod yn fwy sanctaidd. Diolch bod ydy'n galw ni i obaith. Os ych chi ddim wedi credu eto, mae'r alwad i chi heddi, dewch at Iesu Grist, a credwch fi, mae'n alwad i obaith. Mae'n alwad i ryddid, i faddeuant. Mae'n alwad i fod yn bobl special yr arglwydd. Mae'n alwad i ddod i ogoniant a gwynfyd, i nef newydd a deiar newydd. Mae'n alwad i berthynas o gariad gyda Dduw. Mae'n alwad i obaith. I ni fel Cristnogion yn blant y gobaith. Di ni ddim yn anobeithio. Di ni ddim yn anobeithio heddi. I ni'n llawn gobaith. Mae Dduw ar waith yn y byd yma. Mae ar waith yn ein bywyd ni. Mae'n ein caru ni. A chyn hir fydd e'n dod nôl a byddwn ni'n mynd ato fe, byddwn ni gyda fe. Mewn gogoniant, nef a deiar newydd. I ni'n drysor arbennig iddo fe. I ni'n diolch am allu Dduw ar waith trwy yr Ysbryd Glân yn yr Efengil. Dyna sydd wedi dod â ni i gredu. Os ydy heb gredu, gofyn i Dduw i dy newid di. Gofyn i Dduw i weithio yn dy fywyd di. A fel yna mae e'n gwneud. Mae'n fodlon wneud trwy yr Efengil, trwy ei ras. Ac i ni sydd yn gredinwyr, fe sydd wedi dod â ni i gredu wrth gwrs. A fe sy'n siŵr o nerthu ni, yn gallu nogi ni, ddyfal barhau tan y diwedd, i ddod yn fwy sanctaidd, i ddod â ni i'r gogoniant, ac i Dduw y bo'r gogoniant bob amser. Amen.